Nyoe? Lôn artinya lôn sampaikan amanah hamba Allah kepada droeneuh yang bahwa setelah lôn posting baroesa pada lhèe uroe ka likot tentang keadaan droeneuh, alhamdulillah, na ureueng sumbang keu droeneuh. Alhamdulillah. Jadi nyang keuh berarti dengan sumbangan nyoe rencana droeneuh peue treuk nak peugöt nyoe? Ilôn kebutuhan nyang membutuhkan ilôn peugöt dapur BO. Nyang nyan atau peugöt WC atau mon-mon nyang na raki. Nyan ban nyang keuh lagèe nyan lôn peugah droeneuh Bapak. Nyoe péng laén cit hana. Berarti teuntèe dengan hal 1.200.000 nyoe memang han sép untuk peugöt mon kah? Nyoe. Ataupun untuk mon mungkin sép, ataupun dapur segala macam, WC nyan mungkin han sép kan? Nyoe. Cuma lagèe haba nyan dengan hal nyoe, neupeugöt yue ilèe, peue-peue nyang mungkin. Peue-peue nyang na yue ilèe BBO meunan kan? Kadang teuk na raseuki lom, nyan soe-soe nyang gaséh lom. Lôn kumpul lom. Lôn bloe piala di otak. Nyan. Alat-alat dapur ka sép? Hana. Sekarang gohlom na alat dapur. Hai, meusti lagèe alat-alat dapur meusti. Neu lagèe-lagèe rak kan hana. Meusti lagèe nyan kah? Nyan, bang. Pingan-pingan eu ka manjo peuduek. Meunyoe bak éh jih ka neu eu droeneuh meugasoe saboh hana. Nyan, bang, peue kupeugah nyoe. Jih ka neu eu pudeh lom ideh bak dasar rumoh, rumoh phon. Nyan, bang. Mudah-mudahan berarti dengan na sumbangan nyoe berarti dari hamba Allah 1.200.000 nyoe. Mudah-mudahan jeuet neumanfaatkan lé droeneuh, boh neubloe rak pingan, ataupun neubloe kasô saboh, ataupun nak peugöt WC meuseujid, ataupun nak bangun mon. Nyan, pokoknya terserah droeneuh peue-peue nyang mungkin untuk neumanfaatkan. Ya, ya. Berarti kamoe menyampaikan amanah dari hamba Allah keu droeneuh. Alhamdulillah, Teungku Iron beukan bantu lôn rayeuk that terima kasih. Semoga mudah rezeki panyang umur. Beutôi neujuang lom nyak kalon-kalon lôn nyoe. Peumeunan Teungku. Ya, bang. Ya, banyak ni kamoe hanya menyampaikan amanah dari hamba Allah. Mudah-mudahan bermanfaat untuk droeneuh. Ya, ya. Nyang peumeunan, ya. Baik, terima kasih. Ya. Ya. Ya.